Gem gyfartal heddiw, frustrated ta relief bod ni wedi cael y pwynt yn diwedd? Wel, dwi'n meddwl bod un gol lawr i dod mewn nôl i gêm ail hanner. So, yn ei sal, yn ei cyntaf, yn ei warthus. Hwna wedi profi mor ddrwg ydyn ni wedi chwarae. Ac i capelu hir atyn nhw. Ac oedd just y gêm sal, dau tîm sal, ond yn nhw'n well na ni. Ail hanner, ti'n meddwl ar ôl gael yr ail gol, yn meddwl, falle fos ni wedi dal ymlaen at ond kick-offs gyn nhw yn wych yn diwedd. Pam ti'n meddwl oedd ni mor sal y hanner gyntaf yna? Ddim yn siŵr, dwi'n meddwl oedd nhw efo rheolwr newydd ac tîm ac oedd eisiau pwysau ni ar ei dan pwysau chwaraewyr nhw, ti'n siawns i nhw sy'n codi o'r gwylad. A chwaraewyr ni di panicio dipyn bach, ti'n meddwl, dydyn ni ymarfer yn trio chwarae bel allan o'r cefn, ond pan yn dechrau bach o pwysau, dwi'n meddwl y chwaraewyr jyst yn mynd i fyny trio sgorio, ond oedd pawb yn fflat yn y llinell top na, ond gael bel jyst yn disgyn i'r un lle yn canol cae ac oedd nhw'n well na ni, fwy cyflym na ni. Falle y gêm a nhw gael yn y wythnos ar ei helpu nhw. Dwi'n gwybod yn cliché dweud hyn, ond gêm o two halves oedd hi, mi nathon ni dominate yr ail hanner os am hynna. Be nath niwyd? A ni jyst dechrau pasio bel. A ni ddim newid dim byd yn rhan y siap na y chwaraewyr just i ddeud nhw i pasio bel yn llai o distance a pethau yna, cael ar angles a trio chwarae trwy nhw. Ac yn diwedd nhw disgyn i ffwr, y chwaraewyr yn dechrau wneud hwnna. Ar ôl un o ddau, ni gael dim fath o llwyddiant. Ac fel ti dweud, oedd newid y hanner. Yn diwedd nhw jyst yn trio counter-attack. Ac ar ôl ar gol ar ail gol, ti jyst yn gobeithio ydych chi'n dal ymlaen, ond fel ti dweud, oedd o'n gol gwych iddyn nhw yn diwedd. Ac yr ail gol iddyn nhw, nath neud sy'n gem gyfartal, da ni gyd yn mynd o gwmpas o gydarfod bydd fag yn teimlo, dwi'n meddwl deflated mewn un ffordd, achos mae'n teimlo fel collad ydy. Ond da ni gyd yn teimlo, oedd hwn lawr ar papur i pawb, dwi'n meddwl, wel, 3 pwynt iddyn ni. Ac oedd o'n bwysig yn ni'n ennill y gêm, ond da ni heb di wneud o. Ond yna lot o pethau ail hanner positif. So Max a Jake yn dod i fewn a cael gemau dda a ddau yn nhw. Ac un o ddau chwarae, safon yn ei chwarae, yn dweud, mae gen i dal siawns a ennill dal 2 neu 3 o gemau eraill yma sy'n fynd. Ac ar ochr positif arall hefyd, mae gen ni hefo y ddau ogel ar exam, Jake a Max, hefyd mae gen ni Nathan i ddod i fewn ag Manoa yn ôl yn y sgwad drws nesaf, da ni'n gobeithio. Felly mae'n rhaid dipyn options i chdi man ydy? Ti'n meddwl, lot o headaches ma'n dweud, ond headaches da. Mae'n edrych fel da ni wedi colli Joe am y flwyddyn wan. So da ni'n cweith i'n siŵr sut mo. So rhaid ni edrych arno fo, ond fel ti'n dweud, mae Noah nôl, mae Nathan nôl. Mae gen ni opsiynau rwan i newid pethau. Ac mae'r fainc yn gry rwan. Ac gen ni lot o pethau, dwi'n gwneud ar ei newid y gêm, ar ei rhoi y subs ar yn ti dweud, ac ar ei newid y gêm yn llawn. So, jyst ddim cweit digon i gael y 3 pwynt yna'n diwedd. Gret, diolch chi Hugh. Diolch yn fawr i chi. Helo, Hugh Griffiths o Clwb Pêl-droed Caernarfon. Pawb eisiau dymuno dda i pawb y gwasanaeth Gwaed Cymru. Diolch yn fawr i chi gyd.